Kam anak beru tua arah kemberahen anak beru tua, bage pe kam kari anak beru menteri arah kemberahen anak beru menteri. Enggo kam je. Sukuri kami, terlebih-lebih kam anak beru tua. I bas paksa si gundari enda, enda enggo nusur-nusurna matawari. Gundari pe ikataken kami mbue bujur man bandu. Engkai maka bage ningku, seh paksa si gundari enda? Kai dahin si ampeken kami man bandu enggo terlaksana dengan bagus, la kekurangen sada kai pe. Jadi, gundari kila si ate kami emkap nehken benang si telu rupa. Isehken kami kari benang si telu rupa enda terlebih-lebih man kam, anak beru tua si kin pegatgat. Ngatakensa bengkila arah bibi silih turang kami. La bo beluh kami ngatakensa jasa-jasandu man kami. La kami ngasup sirang ras kam, em intina. Kerna i bas kerja kami, kam si pulung e me si latih. Mungkin dah kam bagi bas kerjandu pepulung kami pe kami mesera. Sentabi kami man bandu. Isehken kami kari benang telu rupa enda, si kin pegatgat kari man bandu anak beru tua kami. Enda me tanda-tandana tengah la nari rumah. Bicara lit pagi lakon kami bengkila arah bibi. Lampaslah kam pagi reh dahikensa. La pe pagi isuruh kami. Dahin kami dung bandu ate kami. E makana enda dah kam lako bagi kataku ndai labo enda si kin si bereken kami persirang-sirangen, tapi enda si kin nehken kekelengen man bandu kerina, anak beru tua kami, anak beru menteri kami, anak beru sengkuri kami. Bagi kataku ndai, kami labo ngasup sirang arah kam. Bage pe tentuna kam pe labo ngasup sirang arah kami. E maka enda alokenndu bengkila. Ya, sope lenga sialoken, asakai kita anak beru Ginting, enda nge erbelas dahndu kalimbubuta Ginting mergana, kerna peranan si pegatgat, kerna sada gua ninta, sialoken nge enda ntah gua apa? Sialoken. Ya, man kam ka beru Ginting ipal kami, me sialoken kami nge enda. Aloken, oh, adi bage enggo ersada arih kami permen meriah ukur kami, bujur ya, wanti medandu, aloken kami si kin pegatgat tandana kami anak beru tuandu, ya. Puas ukur kami, kerna si kin pegatgat, kerna kam anak menteri kami, seh kal teremna. E maka dahndu, balilah bagi si kin Ginting mergana nandangi kami, kami nandangi kam, e maka dahndu, meriahkenlah ngalokensa tolok enda. Ersadalah kari arihndu ras turang kami, nggih. Enda batuna, da kari kandu sekurangna, erkata kam man kami kalimbubundu. Adi sope pagi kelenga dahndu kami reh, kam anak menteri kami, adi lit pagi dahndu api man pegaran, pegaranndu pagi lebe ya. Bage pe arah anak beru si ngukuri kerina. Kai pagi dahin bas jabu kalimbubu kami, lenga pagi kami reh numpak-numpak kam kenasa ya. Bujur si kataken menteri basa ya. Ia, tambahan sada enda bengkila. Enda dah kam peseh kami kang ite kami tuk-tuk arah kampil. Bage pe rikut arah sebatuna. Makana, enda bibi, apai kam si ngalokensa, bage ko kap ia. permen kami si diberu beru Ginting. Permen Ginting mergana, kami anak berundu, puas kal ukur kami kerna sakit impal kami engkap bapandu. Kami dahndu anak berundu e, dahndu kataken bujur man bandu. Asa kai dahndu kena penakit bapakndu, ngasup kam ngekepsa kami dahndu lebe anak berundu. Lanai kal kami beluh ngerana. E maka bage permen, kerna kelawesen bapa. Enggo sangkap dahndu kurang gedang min sangkap penana umurna, tapi uga diban kita dahndu enda labo ngasup erbansa gedang umur, Dibata nge enda dahndu si nidosa. Me bage kin. E maka bagem permen bapakndu enda bage pe ras sembuyak ndai kerina, kami dahndu anak berundu telap nandangi kam kerina kalimbubu kami Ginting mergana. Engkai maka bage ningku, kerja si kitik-kitikna, bage pe si galang-galangna bapakndu enda asal tenahken lampas kal ia reh. E makana mindo kami bandu permen, bage pe permen si diberu. Ola pagi teridah bapakndu lanai rumah ya. Enggo pe lawes pagi bapak e, adi ertenah pagi kami anak berundu, lampas kam reh ya. Inganndu si merandal kal ban kami permen. Ola kam pagi pudi amak kundul, pas amak mentahlah pagi kam kundul ya. E makana dahndu, kai jasa-jasa bapandu si lebe nandangi kami anak berundu, lampas pagi reh ya. Gelah ola pagi teridah bapakndu lanai rumah arah turangku ya. Jadi, bage kami Ola kata jama orang impal. Sekali dan juga kami. La nandangi kam impal. Tentu sendiri pe turangndu rumah. Bali ka nge dahndu penakitndu ras turangndu. E maka bage kami impal kalimbubungku. Jumpalah kam arah Dibata ras mama tua ras mami. Sehat-sehatlah kami tadingkenndu, bage pe permain si dilaki arah si diberu, derah rejekina, sehat-sehat ka kempu tadingkenndu impal. Lanai kal aku peruh ndai, nge batangken kami. E maka bage permen. Adi enggo lawes bagi bapakndu, kai pagi tenah kami, lampas kam reh ya. Ola pagi teridah dahndu bapakndu lanai rumah. Adi dahndu teridah bagi bapakndu lanai rumah dahndu, kami enggo mujung, aku kataken enggo mujung, megetehndu. E maka dahndu kai pagi tenah, pas kami lampas kam reh, menggo. Bage impal Ginting mergana. Ertoto ku man Tuhan, pekenana pagi inganndu si merandal. Aku pe labo beluh gedang ngerana, lit denga kena dahndu teman kami sedalanen, apai kita nambahisa. Dibata, i bas nusur-nusurna matawari enda, iberena denga kesehaten ras kesempaten untuk ngadep-ngadep jenazah ngah. Man kam si hamati kami, kam kalimbubu kami, ntah uga gia ndai pendadap dahin si berekenndu man kami kalimbubu kami, si e kerina ola tama-tama sangkut ukurndu, sebab sibar-sibar bage denga nge ngenca kebeluhen kami anak berundu. Bage pe man Ngah, selamat jalan Ngah, ola ermorah-morah Ngah, sehkelah kam ku Dibata, bereken Dibata inganndu si mehuli-mehulina, jumpa kam kari ras silihndu Ngah. Uga ningku deba Ngah man permenku e Ngah. Uga kam beluh, turang bage barang nindu te Ngah. Aku la beluh te Ngah. Sitik pe aku la beluh te Ngah. Bage pe man permen kami teluna, permen bibina, adi enggo lanai rumah te Ngah permen, ola kena rubat-rubat, ola kena sepanjang punjuten, ola teridah bapak lanai rumah, gelah malem ate bapak natapsa bahinganna. Aku pe sibar em, bujur ras mejuah-juah kita kerina, apai kita si nambahisa. Silih kami, Ginting mergana si enggo lawes nadingken kita. Jadi, siamati kami kam kalimbubu kami, em kam anak beru Ginting, ras kam puang kalimbubu kami Ginting mergana. I jenda kami erbelas i bas gelar anak beru menteri. Jadi, i jenda kalimbubu kami, enda i bas keberkaten silih kami Ginting mergana, bere-bere Sitepu, i bas wari si nderbih, enda ntah i ja gia akapndu kekurangen kami anak beru menterindu, saja terlebih aku pribadi, maka melaun pe aku ndai seh jenda ngeranaken si bagenda ka nge ndai gelarna Simpang Tanjung Pama. Jadi e me maka gelarna dahndu aku melaun seh jenda, enca dung ndai jah ku jenda aku. Lang situhuna dahndu kuinget nge nande si bebere Ginting Manik. Tetap kuinget. Jadi kerna sada enda, ntah i ja gia akapndu kekurangen kami, baik gelarna dahndu pedadap kami dahin si enggo ampekenndu man kami, enda labo gelarna karus-karus kami, saja bage-bage denga me gelarna kebeluhen kami kerna numpak-numpak kam, kerna kalimbubu kami ras puang kalimbubu, em gelarna dalanndu ngajar-ngajari kami, segelah banci pe pagi lit perpulungen si mejile atau pe si kurang jilena si bagenda, segelah banci niaturken kami bagi si niarapkenndu. Bage me ning kami erbelas i bas kesempaten enda. Jadi, man bandu permen kami. Kerna ganjang terohna gelah enggo ertehndu. Andena Tami, Jengeng, Bokti, situhuna dahndu kami ersilih nge enda. Tapi kerna puang kalimbubu, jadi gelah enggo pagi tehndu, aku anak beru menteri i tengah-tengah jabundu erkiteken nandengku bebere Ginting Manik. Beru Sembiring bebere Ginting Manik. Enda me gelarna kam me gelarna si ngaloken kerna nondong, kerna Ginting mergana. Ande aku pagi mate, si ngaloken bulang-bulangku, em kap Meliala mergana, tapi si ngalo ndawangku, em pagi Ginting mergana. Gelah enggo ertehndu uga kam aras kami. Jadi bage me ning kami man bandu permen kilana, amin agi enggo lawes silih kami bas si nderbih, enda kerna tambar enggo me gelarna cukup iberekenndu. Tek kami dahndu, lanai lit kekurangen kerna tambar si iberekenndu nandangi silih kami i bas wari-wari si lepas. Saja kerna mate ningen enda dahndu, labo kita metehsa. Kerna dahndu kerna seh padanna ku Dibata, bicara guapa pe si ban tambar. Doktor pe lanai bo pemeteh, bulung-bulung pe lanai bo ngaku tambar, em adi enggo seh padan ku Dibata. Jadi, kerna sada enda, melala gelarna dahndu jelma, ertahun-tahun ia sakit langa berkat-berkat, tapi nderbih kita ngerana, sekalenda enggo ia berkat, em gelarna dahndu la sieteh rasa Dibata. Makana ningku ngatakenca, gelah ola kari terlalu jauh berlarut-larut kesedihen, ih, bagah me ndai kuban, bage me ndai kuban, tah lo mate bapa ndai, si e kerina la kuasanta. Jadi kerna sada enda, toto nari nge ngenca si banci sisehken man bana, mbera-mbera alu toto, anak si soleh, enda banci nialoken Dibata maka niampunina dosa-dosa si lit i bas selama geluhna. Bagem kuakap ning kami man bandu, erpengarapen kami, persada-sada arihndu. Arah turangndu e kerina permen kami, Segelah malem pagi ate silih kami enda natap i bas ingan pengadi-ngadi nari. Andena kam pe la siangkan ngandong ia bas taneh Dibata nari. Tapi ande ersada arihndu malem atena permen. Emang enggo permen. Jadi bagem silih Ginting mergana, ola si morah-morah. Enda bas keberkatenndu, kerina nge gelarna dahndu, kam Ginting mergana pe kehilangen, kami pe gelarna anak beru menterindu arah anak berundu kehilangen. Sebab kam jelmana mekacar, meseh ngerana. Jadi kehilangen tuhu-tuhu. E maka bagem silih ola ermorah-morah, selamat jalan, pinterlah perdalanndu ngarap ku Dibata. Bagem kuakap aku ngenca beluh i bas kesempaten enda, kurang lebihna ola sangkut-sangkut ukur, terlebih man bandu kalimbubu kami, anak beru Ginting mergana, kami pe mindo maaf man bandu i bas kekurangen kami, terlebih man puang kami Ginting mergana. Bage pe temanndu sedalan kerinana. Bagem ku aku erbelas bas kesempaten enda, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Bujur. Gia enggo sundut matawari, ngasup denga kita jergeh bah balai desa enda. Si nihamati kami man kam, anak beru tua, anak beru kami, anak beru menteri, anak beru singukuri, ras sidalanen kam kerina, ikataken kami mbue bujur. Mulai nderbih nari seh asa gundari, labo lit si kurangna bandu. Ntah gua gia ndai pengalo-ngalo kami, ntah gua gia ndai kami labo ngasup mbalassa, Dibatalah kari mbalassa, jenda nari ku lebe sehat-sehat kita kerina. Aku pe bagem ngerana, lit si nambahi sakari.